Oke, kali ini kita akan upgrade SSD M2. Awalnya punya orangnya cuma ukurannya 256 GB, kemudian dia pengen ukuran yang 512 karena kurang besar. Oh iya, video kali ini nggak ada video bongkarnya ya, karena video bongkarnya ada di video-video sebelumnya. Jadi ini langsung aja kita pasang SSD-nya. Tipenya laptop kali ini yaitu HP 15X yang warnanya gold dengan prosesor Core i5 VGA. RAM bawaan laptop ini yaitu 4 GB, jadi masih tersisa satu slot yang kosong. Tadi juga udah upgrade juga, RAM-nya yaitu pakai yang DDR4 4 GB, jadi total RAM-nya sekarang 8 GB. Oke, kita pasang dulu SSD-nya. Ini SSD yang baru, ukurannya 512 GB. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you. Nah, ini tadi RAM bawaannya kan yang 4 GB. Terus customer minta di upgrade ke 8 GB, jadi cuma nambah 4 GB. Jangan lupa laptop seri-seri ini itu jenis RAM-nya itu DDR4. Oke, sekarang kita tutup dulu back covernya. Nah, di sini muncul masalah guys. Aku nggak bisa masuk ke BIOSnya, dan ternyata laptop ini tuh masuk BIOSnya itu otomatis. Jadi tinggal didiemin aja sekitar 1 menit, dia masuk BIOS sendiri. Tadi juga sempat bingung sih, udah coba beberapa kali, hampir 5 kali lah, dia nggak mau masuk ke BIOS. Setelah selesai masuk BIOS, lanjut kita install ulang. Untuk cara install ulangnya udah ada di video-video sebelumnya, kalian cek aja. Dan inilah hasilnya setelah upgrade RAM 8 GB dan SSD M2 512 GB. Untuk hasilnya tuh mantep banget. Prosesornya udah Core i5, ada VGA nya, RAM-nya 8 GB, SSD nya 512. Aduh, pokoknya enteng banget kalau buat ngedit. Lumayan lah, tapi pokoknya jos banget. Kalian mesti coba.